Başta versek ya bunu. Malumatı şu Mokende Zahir деген досумдун үйүрүнөн чыккан кыргыз жылкы. Атасы, энеси да кыргыз. Экинчи ушул тайыбызды баштадык. Бүгүн биз Кызыл Октябрь базар коргондо жүрөбүз. Бир ошол сырттан келген порода тай, экинчиси өзүбүздүн эле тектүү кыргыз тай Дакандан экен. Маалыматтарын баштадык. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Ассаламу алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам кека. Келин, жакшысызбы? Бүгүн эки өспүрүм чыгарат экенбиз ака. Биринчиси ушул экен. Маалыматын бере берелиби? Маалымат боюнча şu Irkutsk'den gelgen. Yaşı 1,5 yaş. Şu Karoğlu joğuz. Bu yıldan keyingi kunan? Жазга кунан болот. Kelgenine kıyleli oldu? Келгенине bir 20 gün tegerek. Bunu putlar uşu? Şu putları sıyrılıp maşinada. Bir jağı döngde olup kalıp biraz ha? Neme olup kaldı? Qanday eken, densoluk bari jakşı mı? Densoluk içip çeşi jakşı. Bulardın münözü qanday eken aka? Joğuş, qıvırç qanday? Joğuş ele. Jakşı balдар qarab atat. Şu boyu qancha şey kılat hem? Boyun çene verdik bir 50'ge jakın bolsa gerek. Basın qancha deysiz? Basın 150 jakını. 150 kem bolat ha? Kem bolat. Ben jakından tartıp koyayım. Jakında ele gelip durun. O sıyğılganları aygılı eken iş jakın. O tize işine emes. İşiniz koltuğunda ocaklar sıyrılıp kettir. Kamazdan jakında geliptir. Sakı olta sakayıptır ha? Em özüne gelip attır da biz nemege könü ha? Avarayga. Em açılat eken de. Jengildep, kökbede jep. Kursak başı. Tuyakları tegiregi gene. Jakşı eken. Beri jetilegen mi? Beri jetile. Kökürön görüp. Bol deyim, nar jetile koyayım. Düz jetile ver. Boldu qaytır. Bası 150 kem varken. Aka nomeri de aytasız mı? Nomer 706 menen. Plus 96 706 81 65 94. 94. WhatsApp numaramız var ha? Var ha. Bul Kızıl Oktябрь деген айыл экен ha? Kızıl Oktябрь. Жаңа катардын эле үстүндө экен. Экинчи кайрадан эле өзүбүздүн тектүү аттарга жетип келдик ака. Бул маалыматын башта берсек а буну. Malumatı şu Mokende Zahir деген досумдун үйүрүнөн чыккан кыргыз жылкы. Atası, enesi da kırgız. Atası 610 mingge былтыр satılgan oşko. Bul azır kunan. Kunan çoğun eken anda. Kunan. Boylu eken kunan bolsa. Bir tuğan akesi oşo yesinde. İşte olup kaldı. Enesi de atası da bir. Bul oşonun ükesi. Жақсы. Буларды Дакан деп аттыңыз бы? Oşo Dakan деп айтканда. Atası. Жақсы екен. Денсаулығы бары жақсы бы? Бар жақсы. Мингиби? Анча минилген. Жақсы. Бойы қанша шығып қалады ем ака? Boyun çenevdik. Boy 1.55'ten. Okunan olsa жақсы екен а? Şonday bolsa gerek. Басын қанша дейсіз? Basın 230 koyduk. 230 мың кем болады а? Kem bolat. Мен жақынан тартайын анда. Инем қоя тұршы. Тақа табуросы бар екен, маңдайы. Омыросу, тұяқтары. Тұяқтары да жақсы екен қара. Бұнан болса жақсы екен. Ішін ашып қолу а? Açın. Көрінді мü? Болды. Жарайды. Ар жақ қайдачы? Болды, қайтыр. Қайтыр. Пұты қолы, құлақ башы, мына барын байқадыңыздар. Жаққан болса, экрандағы номерларға қайырлы өрестер.